ДегӀа вели моьтту суна, связь дӀахьош. Хьалхалера тӀулг, ша болчу буьтий керла шайн хазбелла тӀулг хьаоьцу, иштта цунна поклоняться ду шаьш аьлла. Цунах лаьцна. Марина, цу кхечу вселенной тӀе телепортация йинчу тӀе ду, и тӀулгах лаьцна как раз таки цунах хатта лаьаш вара со. И хийцина болу и тӀулг, энергия йоцург дӀа а баьккхина, энергия ерг бу буй? Ну, получается, да. Как это? Ибрахим, ас в личку тесна хьуна иза. Канал чу кхоссана. Не, хьуна оцун чакраш прорендировать ян хиира. Хьан ма эла оцун дагахь ду. Как раз и тӀулг хатта еш вара. Да. СелгӀан со чохь дехачу дийнахь йистхуьлуш ма ний. Представь, я поняла, что тут сидел этот йоккха стаг весь день, походу, меня слушал. Я ему вчера конкретно нервы потрепала тут. Соьга ладоьгӀуш Ӏийначух тера ду иза. Со кху чуьра араяьлча, я зашла на другой канал, а он там заходит следом и начинает меня поливать грязью. Къаьхьа дара, я поняла с этого, что он тут сидел весь день, меня слушал. Весиг яккхий бала болуш ма ца да. ЧӀогӀа синга шайн Ӏарбойн тӀулган поклоняться дан ца лууш. И хаттар дай деш. И чохь са доцуш бу, тӀулгехь всё равно энергия ю, ерг ю, йоцург бу-кх тӀулгаш буй. Ну, тӀулгаш чуьра энергия оьцуш верг иза, это только язычники так могут, на самом-то деле. Хьо цӀенна единобожие ахь практиковать еш хилча, ты даже из камней энергию брать не можешь. Они берут, они чувствуют эту энергию. Что прямо-таки говорит о том, что они в такой, в тяжёлой степени одержимости йолуш бу и нах. ТӀаккха цӀена лелаш а бац уьш. То есть, представь, нет, 1500, нет, сколько уже? Ну, больше, да, они поклоняются этим камням. И всё это время эти люди, то есть они не могут, вот, с тӀулган Ӏамал ца йича, не могут очиститься, дух укрепить свой. И дух пучина чакраш яц. Совет Ӏедал долуш, чӀогӀа лелош яц массара. ХӀун чакраш? Ца дух Пушкина придите, оле, тарелки тешт. А, молодцы, ага. Столы крутят. Да, да, да. Дух вызывать, да, что? Болт дийшар ду шуна, и вайн лелийна ма-дарра иза ду шуна. Мархьаба, я мархьаба, Пушкин, мархьаба. ХӀинца тӀулгегара энергия эца цхьа религия хила езаш яц тӀаккха ца. Иштта хӀун ду? Дика хезаш вац со. Цхьа энергия хила езаш, аьлча цхьа религия хила езаш яц, хӀинца тӀулгегара энергия эца. И цӀена веш ву-кх цхьа религия йолуш вуй. Чтобы брать из камней энергию, наоборот, хьо цӀена ца хилча, когда ты одержим, когда ты начинаешь поклоняться духам, этим, ну, этим бесам, да, цаьрца цхьа юкъ отношенеш хуьлу хьан, тӀаккха цаьрца договор хуьлу хьан, ну, цаьрца барт болуш хуьлу, тӀаккха ты можешь брать из камней энергию. Они берут. Посмотри, как они оцу тӀулгана тӀелетта, хьерабойла, вовши тӀе мийша бетташ, вовши бойуш, оцу тӀулгах хьакхадала лууш. То есть они буквально борются за эту энергию. Бехк ма биллиш, Дела дешта, серьёзно хӀума дац. Рамштайн чохь ву йо? Яхь ма белли. Ибрахим, хьо чохь вуй? Ибрахим. Ибрахим, хьо чохь вуй? Да, хӀинца хӀун ду те? ДӀавала, дӀавала, вообще, хьайн Дела да, Рамштайн чохь ца ладогӀа хьо положение, хӀинца. Рамштайн хьо вуй? Последнее видео яц, радио маршрут, и хӀоттийна хӀинца. ЛадогӀалаш хӀинца, охьаховшалаш. Со гучувелира полностью. Дика звук тӀе а тухий, да, полностью дика ладогӀалаш хьо положение. Парго вуй чохь? Слушайте внимательно. Вот, в качестве ломового аргумента вот в этом, во всём, во всей этой помойке некий Аль-Рашид, сейчас как его зовут, Абу Кирилл, некий Абу Кирилл, значит, Кирюша этот выставил ролик, где я выступаю на съезде мусульман Советского Союза в 89-м году или 90-м это было, 90-м, да, году в Астрахани. Вот. Ну, то, что я там говорю, ну, я подбадривал присутствующих, чтобы они не падали духом там и так далее. Вот. Об этом я многожды уже говорил, не буду повторяться. Тут, вот слушайте внимательно. Вот на этот съезд был, на этом съезде был Дениев Адам, полковник ФСБ. Это я 100% знаю. Полковник ФСБ. Юха тал, Жим, юха ала тал цуьнга, юха ала тал, Жим, юха тал. Вот слушайте внимательно. Вот на этот съезд был, на этом съезде был Дениев Адам, полковник ФСБ. Это я 100% знаю. Полковник ФСБ, и с ним был с видеоаппаратуры оператор. Кумык, по-моему, по национальности. И этот съезд снимал этот. Контрразведка боху беш. Ичкери юча. Личный оператор этого Дениева. Значит, ну, видео, это большое такое видео, профессиональное. Вот, мы все были удивлены, как это. В то время видеоаппаратура, это мы знали, что есть такая аппаратура, но это была великая редкость вообще по всему Советскому Союзу даже. А тут Дениев, значит, личного этого оператора с собой привез. Вот. И, значит, записывал там и так далее. Ну, прошло время, утекло много воды, крови, там еще кое-чего. И вот отрывок из моего выступления. Вот, ну, это 100% только ФСБ могло дать этому Абу Кирюше, вот, эту кассету, эту видеокассету. Я сам несколько раз пытался попросить у Дениева копию для себя, ну, еще в те годы. Но он, ну, так как-то не получалось звонить, там, я как-то через одного человека передал ему, чтобы он кассету, пожалуйста, копию мне прислал. Но он так и не прислал, естественно. Вот. То есть травля эта идет из недр ФСБ. И этот Альпаас. Абу Кирюша, и сам кадровый офицер ФСБ, мутит воду, или Почему? По заданию конкретного там ФСБшника. Потому что эта видеокассета только ФСБ была. Была, есть. Вот. Так что вот это мне непонятно, почему они за меня взялись. Я кончил. Ибрахим, хьайн лички чу хьажа, хьайн цхьа заступаться деш и канал вевза хьажа, ву яздеш. Хезна, Ибрахим? Хьажа, хьажа, иш бойзо. Аса, мен хьоьгара жоп ца дегӀахь, нийса хир дац иза, хьо ФСБшник вац хьадийца, хьайна видео мичара ялийра хьадийца. Дела да. О. Дела да. Давай, йо, нормально. Ибрахим, бойзо? Вообще чего? Ибрахим, вообще чего, а? Ну, что, заступаться, да. 3 метра тонировал. Интересно, да, вы, Рамштайн, иза канал чохь, иза YouTube ссылка ю. Вот, вот. Хьагайта хьо, ман, хьо да, просто до конца видео, видишь, да, просто чисто вот YouTube, да, видео, хьо да. Исламская партия Возрождение Астраханя. Чё я здесь, ну, YouTube чё? И всё. Карго, Карго, представь. Не, Ибрахим, защитник, муха хета хьуна, Ибрахим, защитник. Хьовсалуш, хьовсалуш, хьовсалуш. Ой, против. Да, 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 мича ду, да, чу ма чу хьан кхоьссина иза? Хьовсал дика массо. Кхо шо хьалха чу кхоьссина видео ю шуна. ХӀа, хӀа. Кхо шо хьалха? Ю, кхо шо хьалха чу кхоьссина гуш ю, да, та долуш чу мас кхоьссина видео ю. شهر استراخان قرار داریم و در اینجا تشکیل شده است. ХӀун хилла вайн, хӀун хилла вайн, Роберт Де Ниро велла. Де Ниро велла. И почему 3 года назад только закинули, через 30 лет? Вот и вопрос. Вот уже хаттар ду, почему 3 года назад? Хаттар, и камера яц. Де Ниро юха вол камера яц, мила вара те, интересно, дукха суна конкретно. А чу кхуьйсинарг мила ву вообще? И Бадар юкъ церан канал ду-кх. Бадар юкъ, и Бадар юкъ. Помидор боху дуй, Бадар? И собаре, Ибра, хьан просто интерес теор дон, и кхо шо ду, и шукла сен дац. Теор дон, Рамштайн. Я, Ибра, Ибра, и защитник штат, муха хета, защитник муха бу, хьан защищать веш ву, да? И мила собаре? Просто хьажа генетически, да, надо. Ве, цхьа бит баьхкий. Йо, хӀорш, цхьа мухош вайн, тут кхеташ, хӀорш луьйш. Ибра, Ибра. Мила ву защищать деш, со гуш ма вац, хӀун цхьа гойтуш ду шу. Абу Кирилл. Абу Кирилл. ВорхӀ шо хьалха кхоьссина ю видео чу. ВорхӀ шо хьалха, представьте, ворхӀ шо хьалха чу кхоьссина ю шу. ХӀорш просто панике бойла, хаза нехан санна. И сурт, и хьалха сурт гучувохуш цхьа положение хийца деза, запалиться ца дан. Деза запалиться дина, аса уже хийца деза. Санчо, канале название дагайогӀу, ворхӀ шо хьалха чу кхоьссина. Алай, ма боху, Пал. Личке чу кхуссу. Хьачи хӀуй личке яц, хӀуй форум чу кхуссу. Селхана чу ваьлла, мила вара? Евро-доллар, иштта, уьш, короче. Ӏовдал хила ца вези, использовать вай ца вези. Брак ю боху цо. А? Кхара, представь, полностью кхара разыграть дина долу карты, и исламский порядок, и ша болу гӀурт бац. Оццул нах подкинуть беш, и юха борьба с шайтанами бохуш, дӀайолийна. И движение, короче. Иштта. Смольного хьаеча. Бохкур бу буй, ИбрахӀим, бохкур бу буй. Вообще. Пайда. ХӀара хаза долуш ду шуна. Герз дӀаваккха бохуш хезира шуна. Иштта герз хӀума лело деза аьлла. Мила угрозаш гира шуна, йолуш дац. Марин арам ца елира цхьа тӀулгах лаьцна хаттар дара шу дийца. Ца ели. Ца ели. И цуьнан цхьа хӀумаш яздеш йолуш ниреш яц, цхьа генетический браки, цхьа хӀумаш яц шу, да? Цуьнан яздина. Завод, хӀун яздинарг, хӀун яздинарг болх беш аьлла дац. Цхьа пайда боцу хӀумаш ца йиш, дӀайовла Ӏад тӀе, хьакхарчий. Шу муха хӀуьтту Темишевна тӀе, просто тӀаьхьа кхуьуш вац со. Аша муха защищать во Темишев? Объяснить дай шо нахана, окху. ДӀайовла. Марин бен бац полностью, цхьа догар лакхара, догнаш. Марин тӀехьийцийца. Алхас, хорошо. Бех ма билла, цхьана секунданна важа гайтаци. Хьала кхин канал ю, кхузахь ворхӀ шо хьалха чу куьйцина тот же самый видео. Ахмед Салихутдинов, Амир ву шуна церан, Амир СССР, Амир этого, всего этого движухи. Он до сих пор там, в Москве сейчас работает кем-то. Окей, Темиш, окей, язйина ду, 7 лет. 7 лет назад чу кхиссина видео ю. Архиван бу кхуза. Я бы так сказал. Ну, к счастью, к счастью, среди нас присутствуют люди, быстро, инициативная группа и подавляющее большинство инициаторов знают, кто является кандидатом в наши руководящие органы и так далее, и так далее. Вот поэтому Журналист вац, оццул непрофессиональный мухар ву, Дела, и дукха интересный ву. Журналист шен расследование еш, короче, цхьа хӀума талла а толлий, къуно йогӀу дац уже хилларг, полностью шен хи даьлча тӀаккха нахала доккхуш волу стаг, просто охьахиъ, тар-тар-тар, шен дагадеана хӀумаш дуьйцу, цхьа базарахь хуш духкуш болу зудаш дуьйцу, хабар дуьйцуш Ӏаш ву хӀинца до сих пор. Ма чӀогӀа гӀаддайна хьал хилла вай, хилли хӀорш журналисташ болуш. Ва ман хӀу, хӀокхарна хууш шайна хӀумма ма дац, хӀокхарна полный разнарядка, хӀокхарна хӀорш вести беш бу. Кураторш, кхетий, полностью хӀокхарна система латтаеш. Кхин цхьа объяснение яц. Дуьйцург доцург кхин цхьа объяснение яц цигахь. Кхин яц. ХӀорш вести беш бу-кх, кхетий? ХӀокхарах дац, мафиозиш беш бу хьуна Москвахь дац, оцу кураторш цхьа лейтенант ву дац, мафиозиш бу, миллионерш бу, кхетий? Ахь уьш дӀалаьцнарг яц, кхин суна даьккхина хӀума яц хьуна. Царна полностью и атмосфера гонда латтош ерш, и ФСБ, КГБ яц, цара и атмосфера латтош, иштта хьаялош юкъе хӀумаш дац, кхетий? Кхин цхьа а дац. Просто, я, буч бол куьч хӀунадин, админиск хӀунадин, оператор вар, мича хьуш ду, ха ма хаьа вайн хӀума дац. Оцу операторо снять динарг бен, хуьлийла дац бохуш, я. Буч бол куьч. Полковник. Иза тӀедахьар ду цара, в конце концов. И тӀедахьар кечдеш ду-кх Альбурак. Оцу буьйсанна бан ма бара, цо хьан КГБшник вар ма бара, цо дагадогӀу соьга. Да, хьайниг ву бара. Бара, бара. Там, да, я. ХӀинца и накъост полковник КГБ хиллий хаьаш, ша дерг хаьаш, цунна и кассета йохуш. И хууш лаьтташ, со, блин, и хууш лаьтташ, оцу чохь лелаш хилла-кх, цуьнан хиллийла, амма хӀу. Хилла, и получается, иза юха кассета йохуш хилла, хьажийта, кассета яц вайгахь бохуш. Йо, кассета ло суна бохуш, да? Цуьнан вайша вац шен бара, цо цкъа шо хьалха дагадогӀу, ас хаьттинчу хенахь чохь. Шуна дагадогӀу? И доцуш кхин дукха ду, хӀинца дерг дийцина дац вай. И мила вара, видеош ма яй цо йина къамелаш. ХӀара вац ши двоюродный вац, мила вара, Ӏийса. Иза до Брагунов обычный стаг вара, иза шен больницехь болх беш, цхьа проблема йоцуш. Иза дурки чу бан а гӀоьттина, и цу чохь болу и чудикашка ладийгӀина галваьлла цара. Типа, и чохь болу и Наполеонаш бац, цара хӀара Ӏийса вербовать вина санна сурт хӀоттийра цо, кхин яхь ца хеташ. А на самом деле вайн хӀинца уже хьалха-м цхьацца долу хӀумаш хууш хьан тӀаш дара вай дис ца хуьлуш. ХӀинца Ислам Халимовс полностью уже шен хӀокху юьйцуш йолу эхь гойтуш, ша мила ву дуьйцуш, полный хьан ма йийциний хӀокхеран, Ислам Халимов, это Розетта Стоун, на самом деле, хӀокхеран полностью, хӀара зашифровать дина, расшифровать дина через его интервью. Цо дерриге хьан ма дийцина, ша вербовать ван гӀерташ, и леларий, юха аьхарий ван вина цара, и молодого этого студента, хӀун яра сан веданахь уже балха хӀоттана волу лор вац, завербовать вина, короче, хьалха цхьацца интересный религиозный конституция яц вуй партийный, оцун устав яц, и тӀе ислам бохуш, и шу яздина партийный устав хьалха. И долуш хаза ду иза. Иштта кегош, дӀавига ша бохуш. Дуьйцуш боху, ша цхьа бакъ дика чу кхаьчна воьдуш, хьадийца хац, хӀу кӀел диллина дуьйцуш ду, это ещё под вопросом, ду, и цара вербовать вина, или уже завербованный царна подсунуть вина, короче, цигахь инзаре многоходовочкаш ма яй, из КГБшный. Йо, самый коьртаниг хӀун ду, иза середина 80-х уже я, и Умаров Ӏийса полностью на этой теме убар цо, и религиозный. И цӀена акъида хьайовзуьйтуш ма дарий тхо нахана олий, олу цо, дац, и цӀенниг хьадовзуьйтуш. ТӀаккха и зикрш туда-сюда, уьш дӀадаха дезар, ну, сихдалар дика ма дацарий, а уьш тӀаьхьабаьхкинарш бац, и ихванар. Уьш сихбелла, короче, цара, они там перекрутили и сорвали резьбу боху дара со дуьйцург. Вот. Дела деза, Дала ма дӀайойла хӀумаш йолуш, е? Ух, вай. Хаам хаар суна, да, тут, хӀокх. ХӀун ю, вай. ХӀокх кхера чӀогӀалуш бу шуна хӀорш, да, дӀахаалеш, ас хьалха дийцина-кх шуна, мел чӀогӀа кхералуш бу аьлла шуна хӀорш, вай. Значит, цӀог даг дукха хӀума ду хӀокхеран. Кхерабала хӀума ду аза, ничего себе. ХӀун дийца, Абу Кирилл? Грузия, оццул шайн вайн меллаг. ЙогӀан тӀетоьттуш, йогӀан тӀетоьттуш, да, да. ЙогӀас даьккхина дов ду и бохуш, дац, кхетий Абхазия, да, да, бохуш, ду и. Пика хӀорш бу-кх, представь, да, бахана. КӀентий, дац, очкиш тоьхкина, дац, аш бу-кх. Грузинский спецслужбаш. Вот на заметку меттахь лелаш ю шуна хӀумаш, дац, кхетий шу. Вот шу сепаратизм яьржинарш буй, хӀорш бу шуна. Это что? Меттем ещё вышел на Лазурный берег, а грузинские спецслужбы на заметку. Всё. А хӀун деш вара территория тӀехь, хӀинца вопрос стал мегар ду шуна. Шемел ша вег чу бигнарш хӀорш бу шуна. Ю Дагестане чу бигнарш хӀорш бу шуна. Хьовсий шайн нах. ХӀорш бу шуна. И метта и Багауддин ша вег дагавогӀу шуна. Дагестан чу бигнарш хӀорш бу шуна. 2007 годехь Эмират Кавказ кхайкхийтинарш хӀорш бу шуна, Темишева. Хезаш дуй шу, нах? Самдовла, самдовла, сайн, самдовла. И цхьа воккха стаг вацара вистхуьлуш волу, цхьа воккха стаг вара цигахь. Бехк ма билла, де. Цо буьтуш болу туьтуш ца го шуна? Ваша хьо, и чу кхоьссина юй хаьа шуна цунна, Бадра, и ша ерг йойуш ю шуна, терроризация ю шуна, дац. Кхин эхь ца хеташ. ФСБ-ра иза кассета еана бах, просто эхь ца хета цунна. Вообще пуьташ ботт. И хӀун ю аьлла хета шуна тӀаккха? Просто ламан ойла е оцу хӀуманна. Цо хӀун дуьйцур дац ала? Ша кӀелхьарвала, ша кӀелхьарвала, любой хӀума дуьйцур ду хӀукъе. Шен да, нана, зудара, бераш, йоӀарий, любойниг кӀел тесса чекхвер ву хӀукъе. Уже тахана кӀант кӀел тесна гира-кх шуна. Чигирка канал чу вопрос деш, мича кхаьчна аьлча. Ца хууш бӀаьргаш дӀа а бихкина, цхьа чу бӀаьргаш хьабаьстинчу санна шен кӀант подписать йинера ша баккха. Ойла йо аша боху. Юха тӀаккха иштта Удугов дӀаяьлла ма олу, иштта важа дӀаяьлла ма олу, вовшийн отказаться а до. Это иштта дӀабохуш бу-кх хӀорш. И цхьа воккха стаг вацара, хӀокхул хьалха Халимов вара, цо бахара, аш Шамилина давление шура дона, цунах цхьацца хӀумаш дуьйцуш, эгӀарш деш. ХӀинца гуш ду-кх шуна и гӀазкхаша, тӀом хир барий, тӀом ца балийта вариант ярий, абсолютно вай вариант яцара шуна, дера программа сацо цара дӀахьош ярий. Вай нах использовать беш. Аллика шико яц хӀинца, тем более, да. Дела, де, соцецвала кудуган, хьажа, вай хьол 95-й года мин чу яа ца йолал бохуш дуьйцуш бу, а 87-го года дийна дахьа болх хьабахьаш хилла цара, представить дийна. Иза Завгаевс, гуш ма дай, Завгаев, первый, вайн гин, ца гина долу хӀума хаа ма ца хаьа, бакъдерг аьлча, муха хир ду. Гуш долу хӀума гуш дерг ду, но и цхьа бесполезный хӀума дарий хаьа, оказывается, гӀазкхашна выгодно хилла кхидолу вай тилла дӀаяккха дац, Гуьржистане йолу. Сама и тӀом ца хилла вариант яцара. Галина Старовойтовас олу, Ельцин царна переговораш ца хилийтора. Аса цхьа олуш хӀума ду-кх, со волуш цхьа ши дош ала. Кому война, кому мать родная, царна ахча хуьлуш ду эс тӀехь, вай милла велчий бен дӀа яц. Но вай мотт буьйцуш, вайн юкъахь болу нах оцунна дог ца лезча, царах-м просто ца кхета цо гӀазкхин, ладно. ГӀазкхи ву хӀара нохчи, и хӀума хаа хууш, и Гуьржийчохь и тӀом баккхар Шамил агитировать вина. Шамилга где-то 25-27 лет хуьлуш ду эцу хенахь дуй, и хан йолуш вац и. Цара цуьнан лергаш йомаш йоьхкина, дона. ТӀухой дӀавохуьйту, юха хьа а вайтий, юха ша дохковаьллера цига ван бохуш, йомаш дуьйций. Ну, и дӀадолу, и дохковаьллера бахарх хӀума нислуш дац уже, нах оьгӀаз бахийтина. Иштта йина сценарий ю-кх цара, и гӀазкхаша использовать бина кхоша шайн интересаш тӀехь. Вайна боккха бала хуьлуьйтуш цунах. ТӀом хьехош хилча, тӀом ца безачо хьехо безаш хуьлу, но хӀокху наха тӀом бер барий, бацарий, гӀазкхий тӀелетар барий, бацарий, царна тӀе ца лата бахьанаш дан лело дезаш цигахь, тӀелетчи аьлла хир дац. Но царна луъург да деш, но суна цхьа хӀума хаьа, вайн джихад диллина ду, до судного дня, суна вай бале а бойла нах. Джихад дийр ду вай, бале а бойла, эцу маьждигехь. Эцу нах, вообще, уьш хӀумма ала йиш йолуш нах ма бац. ТӀом бан беза. ТӀом тӀебиллина бу болу нах бац. Церан вообще цхьа хӀума ала йиш йолуш ма бац, гӀазкхаша адрес бахийца. ХӀорш ма бу, хӀинца тӀом бийр бу вай, кечам бийр бу, джихад тӀе дан деза бу. Эцу нах вообще къамел дан церан бакъо яц. Цхьа вай дуьйцуш хилча, цхьа хӀума дара. ХӀорш ша кӀелхьарбовла гӀерташ тӀелетар бари, вай аш тӀелатий, царна юкъ мел дерг да диркх чу, нах и дин, и юха тӀе чуллила хана, 97-й год яй Буйнакск тӀе а летта, вай арш хьоькхуш, схьа хьоькхуш, кхин хӀун дан деза аша, уже тӀом дӀаболийна бара. ХӀокхара шаьш ша дийцина ду. Джихад дийр ду, вай тӀедиллина ду, 12 эзар вовшах кхетчахьана, вовшах тухуш бу Хаттабс, тухуш бу де 12 эзар. Уже аш тӀом шу хӀорш барх, уже тӀелетта дӀаболийра. Кхара. Вукхарна бу ца бира, шуьш бара, хӀокхуьнш гечбеш, шуьш дӀаболийра, шаьш. Кхин цхьа хӀума ду, ИбрахӀим, чохь волчу, Алиас. ХӀокхуьнан Темишев Муса шича хӀинца данный момент болх беш Москва, полковник звание йолуш шича ю хӀокхеран. Собар де ваха. ГУВД Москвы болх беш. Данный момент. ЦӀе хӀума хьаяйа шу вайн Дала мукъ лахь. Иза дуьйцур ду вай. ХӀорш чӀогӀа дӀанисбелла ма бу Москва, чӀогӀа дӀанисбелла ма хилла хӀорш, дац. Мел дика Ӏаш дара тхо Москва бохуш. ГУВД Москва болх беш шичой болуш. Кхидерг болуш, хӀорш. ТӀаккха и шичой тӀаккха Удуговгара гергара хир бу, иштта дӀакхоьссича шийла ма ву, да? 100 процентов. Ай, да, да, всё. Авал, сон бакъал чӀогӀа цецваьлла цунна хӀинца. 87-го года вообще цхьанна сагана хьалаваьлла иза, Джамбул, хьалаваьлла, хьалхаваьлла, хьалаваьлла цо, дӀавуллуш гири хьуна, Темишев, бисмиллахир-рахманир-рахим аьлла, оцу хенахь дӀавуллу хууш стаг мила вала. Не, Дела да, хьажа хӀинца, 87-й год, я помню, со севере вахуш ву. Абхазия болу кӀентий гири хьуна, Абхазия болу кӀентий гири хьуна. Сурт гини? А, дера гини, дера гини. Ас шаьш бицбелла моьттуш Ӏаш ма бара, завхоз. Хьо нах белла моьттуш Ӏаш бу. Это нах дуккха бара, и дийца йиш йоцуш дац. И главное, и главное, уьш мел верг дийна ву, мутикина вац. И дийна верг Ӏаш цхьаъ шиъ воцург мел верг. Миллионами ахча. Дера бу, дера бу. Миллионами ахча долуш мел дика Ӏаш бу хаьий хьуна шайн? Аххал дуй. Ас ца боху, син цаьрга шекна яц, цхьаболчеран Грецехь до уггар побережье яц, курортный, цигахь шайн побережьеш латтанаш долуш, Черногория побережьешкахь латтанаш долуш, шайн, до, шайн садаӀа меттигаш йолуш дац бу кхуьнаш, представь, оказывается. Россия компания яц в данный момент. Цигахь акцеш ю кхахьара, ойла е. Вай, Абу Кирилл, и имам Шамил тема жим хьахетийша вайн, хӀара нохчий бу, ладугӀуш болу. Дела, имам Шамил вийцар гӀулем ду вайн бакъдерг. Аса, и просто цо хилла долу цхьа нохчий хӀуманна тӀекхачо дуй вай, цо нохчий дин долу зе дуй вай, дийча хуучо, дийча, Темишев вица цхьа тема хийца хуьлуш, цхьа даима Темишев вуьйцуш хилча, вай дуккха дийца хӀумаш дара цхьа. Да, цо дика-м хир дара, история, ещё. Дукха дуьйцуш хилча, эладита дош санна хуьлий, гӀахьчун Темишев хӀара важа аьлла, кратко ала аьлла, и дитина юха. КхидӀа цхьа нахана вай дуьйцург цхьа нийса дош хетар дош. Цундела имам Шамил кхин цхьа цо дина долу хӀума эгӀа дара. Вай цхьа бу бохуш болу къонахой, геройш бу бохуш болу нах, уьш эгӀа беш, цара и цунна тӀаьхьа хӀиттина, шайн нохчий хьийза беш, и имам Шамил чу валлалц цара вовшийн нохчий байина бацара. Или шаьш представить до имам Шамилс юрт хӀаллакьхилча, нохчий отряд, нохчий наибаш йистхболе, суьйлаш хӀаллакъеш хилла, уьш хьоьжуш болуш, о, нохчий бойур бац аьлла. Лец имам Шамил улле хӀиттина нохчашца, нохчаша суьйлаш цхьаьний хӀаллакъеш хилла ярташ. Цхьа адам хӀара дӀакхачо вай хӀума ца ди, цхьа Темишев вуьйцуш Ӏийчи как-то суна даима цхьа Темишев вийца кхин дуккха бу вай, цӀахь беш бу вай бийца, Кадыров вер бу, Чалаев вер. Дуккха дийца дезаш хӀума ду вай. Цундела и цхьа нахана, и имам Шамил герой хеташ болу нахана и ца хилар. ХӀара нах хьийзийна байина волу стаг шуна герой хета аьлла, и хӀума дӀакхачийча, вай дика хир дара аьлла хетара суна. Имам Шамил шен хуучо дийцча, аса эр ду, кхечара эр ду. Имам Шамил вуьйцур ву цхьа даима Темишев, имам Шамил вац, цунна сравнивать до. Цундела иштта имам Шамил жима хьахийча хӀун дара те вай? Делахь цунах лаьцна истори ховшачу йитча новкъа-м хьан гетара ветеран, хьуна мел дика ма хаьара аса. Хьайна дагайогӀург йийцахь, аьтто белахь. Хьахийча, цундела хӀара нохчаша дӀакхачо аьлла дуй. Цундела кхин хӀума ца хилча, под конец войны нах вообще яс ярташ яра бах, яс ярташ вообще хилла, гӀазкхаш ю вахийна, хӀокхо ю вахийна, 30 дӀа яс ярташ ю бах. Забар ма яц, яс ярташ, когда миллион герга 500 чем-то тысяч минимум адам дара бах Нохчийчохь. 20% населения бен йиста яцара бах. 30, 90 чем-то тысяч населения. То масийтта шо даьлча, метта болабелча бераш да долу, аьккхий 98 тысяч хилла. А цул тӀаьхьа это бераш да, цхьа вариант, бераш веддийлаш, арахула мацалла бер, какой там? Нохчийчоь яс еллера бах, хӀокхо суьйли бара бах хьакхоьхьуш. Суьйли чу хийшош бара бах, хӀунда аьлча операл суьйли ницкъ. Охрана меллиг гунаш деш, наказывать беш, судхош суьйли бара бах, шар, нохча тӀехь шар деш беш, куьг доккхуг, ког доккхуг. Суьйлаш доккхуш дара бах и. ХӀокхо дӀахӀиттош беш, мелла меттехь суьйли, ерчка уже суьйли хьабалош бара бах. Хетий шу? Адам уже дуьхьал даьлла, бациг цхьана меттехь, хӀокхо Мартан тӀехь, Веддахь цхьа, уже ю вовш бетта, тӀом дӀабайта бо, ваша тӀом бан нах бац тхан. Ахьа хӀаллакбина, гӀазкхаш хӀаллакбеш ду тхан адам. Дац тхан дисина. Аьлла, адам шара долу, хӀокхо тӀаьхьахӀиттина, тӀом бина болу наьбаш бу ю. Цо кхаьа предательш бу боху. Уьш предатель, цара хӀокху эгӀийнакх. Предательш хилла уьш цунна тӀаьхьахӀиттина, шайн къоман дуьхьал тӀом бина болу нах буй. Тхан Кадыров ваьр ма бу предательш, хӀун бу тӀаьхьахӀиттина, нохчий хӀаллакбеш. ТӀаккха и къам кӀел кхоьссинарш ма бу предательш. Ца агӀо харжа а харжий, шен къоман тӀера. А вай муха эгӀийна, иза динца эгӀийнакх. И мел болу бу бохуш болу, хьалха болу молланаш бу бохуш нах хилла бу вай. Уьш Дагестанехь деша а доьшуш хьа а боху. Цара адам эгӀийнакх, цо уьш эгӀийна, хӀокху вара шайн къам эгӀийнакх. Уьш вай геройш, и геройш хиларх вай къам дуьсур дац. Геройш ца оьшу. Басаевер иштта тӀемаш беш болу нах вайна Дагестан чу ваьккхаш ю, Абхазе лелхаш. Абхазе чу иккхичи тӀом пайда ца баьлла вайн. Гуьржаш гергарло дохий вай. И меттахӀотто дезар ду нохчийн къоман. Бусулба нахаца цӀе хӀоттор дац. ХӀара хӀун ю аша юьйцучула Вассерманерий, хӀара ислам, хӀун ю аша юьйцу, хӀун яри? Цхьа цуьнца интернет. Гуьржашца цхьаьна гергарло хӀоттор дац, цара дохор ду. А нохчийн къоман хӀотто дезар ду, ю гуьржашца гергарло дӀанисда. Абхазе чу ваьккхаш, Дагестан чу лелхаш, схьалелхаш, нохчаша шайн пачхьалкх хаьржина ву. Выборшкахь хьо ца хаьржина. Яндарби, хьо ца хаьржина. ТӀаккха хӀокхо ша ца хаьржина, имам Чечни, Дагестана хӀоттаваккха суьйлаш. Нохчаша. Не, со ма хӀотта ца оьшу хӀокху пачхьалкх кхолла гӀерташ. Вайн тхайн пачхьалкх ца кхоьллина. Аша ву децӀа шайниг кхолла, тӀаккха оха цхьаъ дер. Аша ву дохьой сана. Тоьхна къомана, Дагестан чу а иккхина. Тоьхна чу бала а беана. Ца оьшу вайн, тӀемаш и геройш ца оьшу вайн. Ца оьшу. Цундела иштта хӀара адамийн дӀакхаьчна. Гуьржи, даже цу чу бахтар цара специально планировать дина, нисдина дона аз Горский народный Кавказа аьлла. Иштта сбор ина ма яхтири цара цу чу, Басаевич. Это конфедерация народов Кавказа. Да, да. А кабардинецера хьалха яьлла, и стукач хилла яра, церан белло яра и, цуьнан цӀе йисъелла суна. ХӀун ю цхьа кабардинец хӀоттийна, представьте, цхьа кабардинец вац, цхьа хӀума дац, ну, гӀазкхаш хӀоттош ма бай уьш. И хӀотто конфедерация народов Кавказа. ХӀунда ду? И она как раз Дагестане чохь, аьлчи, Абхазехь тӀом хӀума дӀадаьлла, всё, дӀайолу организаци, и мара кхидӀа яйеш ю. Она всё, уходит. Она свою задачу выполнила. ХӀунда аьлча нах чу кхийсина. ХӀунда аьлча следующий вариант Нохчийчу ду. А Нохчийчу тӀом бале, до гуьржашца гергарло, доза дӀахадо дезаш. ХӀунда аьлча сообщение только с Грузией. Пачхьалкх отдельно Грузия ю. Цаьрца бен вецкъин доза да ма дац. Цундела иштта вай адамийн дӀакхетар долу хӀума дуй, вот. И нахе шаьш ойла е, хӀара имам Шамил, хӀара ву шуна. Кху хӀаллилин, хӀара стаг шуна миги. ХӀара санна нах шуна магахь, хӀара Басаев ваьлла шуна имам Чечниг. Уьш хир бош бу шуна. ХӀокху бусулба нах, хӀара молланаш вайна иштта бохур бу шуна, хӀокху тӀе а хӀитта реза дуй шу? Латта иштта дӀакхачо деза. Дика а ду иштта. Вевза гуккхи хӀунда децахь. Вевзар ву дона ачийна, да. Хьан роликаш ма леррина ларвеш ву. ФСБ-н вайш подтянут, йо? ФСБ-н вайш накручивать еш ма яй суна. Цо хӀун яхь динарг а, хьо цӀера квартира дӀаехкиний бохуш, йийца волавелча. 100%. И Нохчийчуьра ваьлча цунна дийр дерг и ма ду, да? 100% иштта царна ас дӀа а юьстина, видать, аша гергара саг Ӏехина хир ву цо. Оцу Мусай царна афера йина дац. Квартиру там продали, дӀа а вахана шен Россия кхин цхьаъ хьаэцна, компенсация хьаэцна лелла саг ву кхунна, 100% ду. ХӀара вай жахар дон, судить вахарча. Ветта, мер кӀелла хьуна, хьайн нах бу-кх судить бай, ФСБ йон, болх беш болу нах бу хьуна. Нохчийчохь мел йина провокацеш. Иза Украине вац хьуна иштта цхьаьна просто так дӀавахана цара, всё равно вычислить вагоза. И цхьа ролик ю шуна оцу чукхоьссина аса радио Маршо чу Рамштайн чохь вала хӀоттийна, цхьа бойуш верг ву шуна. Бойуш волчун тахана вай вийцинарг вацара ИбрахӀим, Ӏарбо. Бай а байна, бойур бу. А, последний. ХӀокхул тӀаьхьа бай а байуш, сун сийлалла а ю, со воккха веш ву, и байуш ву. ХӀара мидал суна ялан со воккха веш ву. Вала, мичара ваьлла хьо? Ебут, твою мать! Аяхтун орден, шел маяхтун, шиба аяхтун. Говнюк, говнюк. Бехк ма билиш, но хӀокхунна йогӀуш ю кхекар. Цуьнан вана, Гитлер вассана уьш аракхуьйсуш хилла, хила хир дацара вай. Самурна ацун ма дукха медалш я. Георгий байина де ю. Георгиевский лент мишта цхьаьна гира ю. ЧӀогӀа ю. Мел дукха бу ош вай, буй иш. Вай, аккхайра. ХӀетта иза Дудаевс гучубаха бисина шуна цхьа гучубохуш бу-кх вай, одним словом, со нийса кхеттехь. ХӀетта цо сразу гучубаьхна, аса ден тӀе ца дала а там бера аса. Представь, Лейла, цхьана, цхьа саг ца хилла-кх царна. Хьажа, Лейла, хӀунца дӀа тидам бича, дӀа хьаьжча, цхьа саг ца хилла-кх царна накъост. Е цунна, е эца Масхадовна. Массо а иштта медалш йолуш. Валлахи, биллахи, доккха хӀума ду, да. Го баьккхина хӀара санна йолу хӀара, хӀу, хӀара къоман мостагӀий а болуш. ХӀун пачхьалкх кхуллур яра нохчийн къомо, къаьсттина я Джовхарс, я Асланс. ХӀара тайпа накъостий болуш. Вуй тахана, ХӀара тайпа мо накъостий болуш, кхин мостагӀий ма ца оьшу. Представь, дин, кхин эхь ца хеташ, а нах, со юха а леттина, а ца кхоллатинарш, юха а царна тӀе бешкаш бевлла Ӏаш бу, кхетий? Доккха хӀума дац иза. Просто как язык проворачивается на этом. Тийна шаьш вообще делла аьлла, Ӏа цӀе веш болуш, тахана ни в одном глазу Ӏаш бу-кх уьш, цхьаммо а лохуш бац уьш, гӀазкхаш лохуш бац уьш. Цхьа мила ву ю ца хов, вий а ве сразу шен даг ма венна. Миччахь велахь, дӀовш тасий, кофе ма лей. А эти разъезжают, сидят. Мел векӀ цу юха хилла ву-кх уьш. Ший а президент волченах. Дукха доккха хӀума. Дела, цхьа пачхьалкх хилла дӀахӀиттахь, царна-м ца йогӀу хьуна амнисти. Дела, ца йогӀу. Царна мел вайтина адам, мел вай. И ГӀалгӀай махкахь вайна волу кӀант карийна боху хӀинца. Велла карийна боху, Дала гечдойла, Дала декъал войла иза. Амин, амин. Дала декъал войла. Хезира суна тоже. Ну, а цара цу чолла ас прочёсывать еш, сливаш мел дукха вычислить йина дац а канализацеш. Хезира шуна видеош тӀехь цига? Цу чу хетачул шайн канализацеш. Эхь ду-кх, далахь ду-кх, кӀаг баьккхина, шайн хӀума ца деш, шайн аьтту баьлча цу чу хеташ. Бер делча Дала эхартан пайденна хилийтойла, иштта олур ма яц цунна вай цкъа а доху. Эхартан пайденна хилийта беран. Иза уже керла юкъа даьккхина хӀума ду иза, آخر ينادي آخرة وينادي جهنم. Это какой-то велсаган. Волуш стаг Дала гечдар боху ду. Потом уже навесной ду, кхидӀа. Эхират ши уж уже нововведение. Эхират, вай дош дац иза. Вай маттахь муха эр ду? Цхьа суна хезна кхин вай. Олу вай пхийттарза тӀе далаза долу бера. ДӀакхелхина хӀума аьлча, эхартан пайдехь хуьлу иза. Иза хӀокху дуьнен чохь аша цхьа пайда бац ца кхиъна, цигахь цхьа пайда бохьуш хийла бохург санна хӀума хир ду-кх иза. Ялсамане хьаша хийла олуш хеза суна. Это уже тӀаьхьарчу хенахь олуш. Цхьа жима-жима баьрдерчу аларах. ХӀа, ялсамане хьаша-м хьала а, охьа а пхийттара далаза долу бер а къа латтаза цӀена малайк лоруш ду динехь. Шу иштта хьала а, охьа а иза ялсамане кхочуш ду, тӀаккха и эхартахь пайденна хийла бохург а, шен дена а, нанна а иштта ялсамани чуьра хилча, иза ялсаман хьаша хилча, тӀаккха шен дена а, нанна а шафаӀат дан, иштта АллахӀера пурба хир ду цунна бохург санна хӀума ду-кх иза, со кхетарехь. Делахь, хӀунда вайна хьаевзина йолу ялсамани иза хилийта а ца лаьа суна, бакъдерг дийцича. Цига вахийта хьаша вайна веза-везарг дуй. Цхьа вай хьалха Дала гечдойла, Дала декъал войла аьлла, иштта хила ялсамани вайна тахана хьаюьйцург елахь дац. И вайна йийцинарг стенгара йийцина хилла те, цхьанхьа яздина дуй, юй те? Вайна хьан хезна-м дац вайна. Вайна йийцинарг мелларг, велларг, гергара верг, накъост верг, нана ерг, ваша верг, йиша ерг, мелларг цига вовшахкхетар ву бохуш йийцина ю. И тахана хьаюьйцург яц цигахь цхьа. И селхана цхьа хӀума дагадеана суна, Адам, шуна дагадогӀур ду и баккхийчарна. Со оцу Орга йистехь хан яьккхина ву со, дукха дац, юха цхьана шарахь, цхьа лакхара шуьйтара далахь, цига лакха агӀор. Цхьа бер хи чу даханера. Йо, и бер доьхуш адам дара охьадогӀуш. И цхьа шакара цӀийне дакъа лоьхуш, и хӀума дагадогӀуш дуй шу, селхана цхьа ролик тӀехь хезна суна и хӀума, раз а коьрта чу деана суна. ДагадогӀуй шуна и хӀума? Цхьа эшар цӀийне, эшар лохуш, дакъа лохуш, и дакъа долчу тӀе ма кхаьччина и шок, цхьа локхуш йолу цхьа зулам яра и хӀуманна. И соцуш яра. И хӀума дагадогӀуй шуна, и вай лелош хьалха? Суна дуьххьара хезаш ду и хӀинца бакъдерг иза. Суна хезна иза, вовш бара и нах хьалха дац. Вовш нах бара, Булат вуй чохь хезаш, Булат дагадогӀу? И вай нийсина йолу ялсамани яц иза, вай мифологи ю, но нохчийн ю иза. Цигахь жоьжахати, ялсамани, цхьа иштта, цхьа алли, ялли олуш хилла. Жоьжахати, ялсамани муха хилла, адам велча, и иной мир олу цунах, короче, эхарт аьлча муха хир ду. Цигахь хилла хьо, циге вахча, дуьнен чохь хьайн йитина тӀаьхье юй, дика тӀаьхье йитинехь, цара хьуна тӀера сагӀина хӀума а луш, хьан каш тӀе а бохуш, хӀума деш хиллехь, и хьан ялсамани хуьлуш хилла, хьо вон саг хилла, ахь цхьа вон тӀаьхье йитинехь, хьо, короче, эхартахь меца лелаш хилла, цхьа сий доцуш, короче, мухӀ-мухӀ дӀалелаш хилла, цигахь адамийн, короче, хӀокху дуьнен чохь де долчу хенахь, цигахь буьйса хуьлуш хилла, цигахь буьйса йолчу кхузахь де долуш хилла, иштта я цхьа концепци йолуш хилла нохчийн эхарт ду иза мифологехь. И арабский санна цхьа цӀе йогуш, цхьа наказанеш еш, шашлыкаш еш, иштта цхьа Еарин буьйсанна синош цӀа догӀу, царна сагӀина хӀума елча, юха дона, чӀогӀа дона, юьхь кӀам болуш, дӀадоьду уьш бохуш дац, иштта хӀумаш дара. Да, пӀераскан еарин буьйса. Суна иштта хезна ду-кх, и синош хьалха а догӀу, короче, ахь сагӀина хӀума ца елча, хӀума а йоцуш дӀадоьлху. Ну, цхьа шен цхьа маьӀна долуш, шен цхьа бух, шен цхьа хӀума а долуш дуй чудиллина. Билггал цхьа обоснованно хӀума ду-кх иза, действительности. Дийцина йолу тӀаьхьалонна а, ша лело дезарг, дика хила везар, оцу шен да-нана дезар, и шен дӀабахана нах безар, царна юха дуьхьал хӀотта везар, уьш гуш бацахь а, царна хьо гуш волуш санна, лела везар, царна хьалха хӀоттийна йохк-ай хилар, дуьнен чу а йоккхуш йолу хан. Иштта цу тӀера доьзна. ЧӀогӀа хилла хьуна хӀумаш тахана дӀадаьхна уьш. Цхьа тамашийна дуьйхьна дац, цхьа жирой бийцаш дуьйхьна. Чохь чахарш муьйлуш. Комаьрша хила везаш вара кхо, туьха делла, цӀазам делла дан, ну, туьха делла обязательно цхьа хӀума яла езаш дац, цхьа комаьршалла ца догӀу санна гур-кх суна дац. ХӀинца го, и концепци, хӀинца бусалба дино и концепци полностью дӀа ма яьккхиний, цундела вай нахана и тахана и сагӀанаш далар и бидӀат ду, и далар важа дара бохуш дац, уьш динехь цхьаннахь дан а дац. Уьш вай дуьхьа юкъадаьхна хӀумаш ду, уьш лело мегаш дац, ширкаш дар ду бохуша. Уьш дӀа а даьхна, полностью вай концепци хӀаллакйина дӀайоккхуш ю цара. И зато цунна меттана тысячами еврош, долларш дӀа а хьош, Ӏаьржа тӀулган охьадуьллу. Даже беллачарна тӀера а. До вай адам Сибрех дерг дуккха нахана, деда, денана, девежарий ца гинарш дуккха адамаш ма дай. Царна алар иштта ялсамани, иштта гур бу Дала мукъ лахь, сатасар адамо дац, Дала мукъ лахь цигахь гур ду-кх олий дуй. Кхин цхьа хӀума да дацара, иштта гур бу аьлла дара, иштта важа долумаш дацара, цхьа бага тӀулг кхуьйсуш, хи чу а кхоьссар, хи чу а тесна, бат этӀош, и хӀумаш вообще ваьш да дацара абсолютно, дуй. ЖуьжахӀ тӀе байсам. 99 ненал дукха дезаш ву боху и, нанин шен берел дукха 99 раз. Уьш дуьйцуш дерг. Мел буьйхамаш ду хьаьжча цара. Бехке меттигаш яц, уьш а даьш, тӀелетта. Адамаш юкъа бохуш нах хир бу бохуш, вообще боьха дуьйцу цара. Просто и вайн мифология яц, цу тӀехь как мифологи санна саца дезаш хилла, нехан гӀурт буй. Иза чу бетташ, всё равно оцу гӀаьскхаша, гӀаьста бац, оцу жуьгташа туьйра дац, чӀогӀа дика ду иза. Законно, церан къам бӀешерашкахь ларйина а цо дац, лара а дина церан. Иштта всё равно хиъна-кх церан дайшна дуй, нормально цхьа бух бита шайн тӀаьхьало, цу гонна иштта сплочённо хилийта. Мы не смогли как бы сохранить. Цхьа нехан леррина гӀурт бац, цу тӀе дӀакхийсалуш, хьакхийсалуш, цундела шадерг растерять дина иштта. Тахана ещё нет-нет, цхьа цунна дисна вай. Иза цунна цхьа агӀо ца яхьа, короче. Вообще паллюх. ХӀинца церан туьйранаш дуй, уьш мелла а цхьа позитивный, дика чӀагӀор ду. Хьажал хӀинца до цхьа ши момент. ХӀинца ас элира цхьа бехке меттигаш дегӀа тӀе тӀелетта йолуш нахана юкъахула хьабогӀур бу аьлла. До Муса пайхамар волчу цхьа къинош долуш стаг ву, доӀа дичи Мусас догӀа дохуш ца хилла, и вай стаг ахаре дохко валла-кх и дай, виллина боху цара. Йо, догӀа деана-кх, и стаг юкъара дӀа ца ваьлла, ца догӀу аьлла цара, догӀу, шуна юкъара цхьа стаг ву, ну, и стаг дохко ваьлла дери, йо, догӀа даийтча, хӀун юкъахь цхьа стаг ву ма бара, арам ца вели, аьлла цара. Йо, дохко ваьллера аьлча, мила ву алахьа аьлча, шайн къинош леточу хенахь и шуна Ӏелахьлий витина хилча, иза дохко ваьлча, муха гойтур ву шуна аьлла. Церан агӀор позитивный ду. ХӀокхахь вообще страшно хӀумаш дуьйцу дац. Просто жима хьекъал долу стаг кхетар вай, Делера хила йиш яц и тайпа, в общем-то, эггара боьхалла цу тӀе кхуьйсуш ю-кх цара дай. Адамаш тӀе кхуьйсуш ю-кх цара. Важа вистхуьлуш ма вац и. Доккха цигахь дерг. Церниг позитивный ду. Хьажа, представь, ойла еш Ӏа со, Шамил волу хан, 90 тысяч бара, цу кхин саг ца висна. Оцу хенахь цара заселять мел дукха дина аса суьйли. Цундела тахана хӀинца с тех времён хилча, естественно, уьш уже цхьа а акцент яц церан, цхьа а хӀума дац. Уже хьуна нохчи ву, суьйли ву определить ца вала. ТӀаккха хӀинца тахана йолу хӀинца 1,5 миллион хилий вай. Мел дукха бина цара тӀаккха уьш вайна юкъа заселить. Хала, действительно, хала хӀума дона вайна хӀинца тӀелаьхна дика хаьрча, дала ду. Даим халонах чекхдуьйлуш ду вай. Дукха титта неӀ елла боху Дала мукъ лахь. Дайшкара хьадой, бакъ хир дой. Дой, цкъа хир дой. Матла гуьне ватти дара вай. дара цхьаммо хьаэлира, я не помню, цхьа 30% ме йисна яц аьлла. Иза уже дӀа ойла йича, представь, за это 400 лет. Иштта заселять беш, и гур гӀолехь беш байъуш. ДӀаваьхча, кхин хилийла а ма ца хилла тӀаккха. Вай деба а дита ма ца дитиний цара. Заселённые, понаехавшие, дукха, дукха беш тӀаккха. Иза къамел дара, понаехавшие дуй, заселённые дуй. Вай хьаддаккха, вай кху чохь болу нахана юкъахь, 10 сагана юкъахь кхоъ ме, короче, вочу. Иза гонять еш пурга яра. Оцу ДНК ша йолу, оцу давным-давно. Просто цу юкъахь ковыряться ца динчунна. ХӀинца а хӀу ду ца хаьа. Цигахь ша дерг хьадиллина Ӏуьллуш ма ду, мел мел. Ну, иза всё равно, ИбрахӀим, массара а еш ма яц и, кхетий? Вай еш хилча а, хӀинца ахьа а йина, цхьа единично, массо а. Дуккха а эзарш нах вай ма йина. Иза ахь массара а еш ма яц, хӀинца ахь йича хьал, ваша, шича, маьхча, цхьаьна де хьабевлла бу. Ша ма хаьа шуна ша. ТӀаккха хӀинца по подсчётам твоим, мел юй вай население, вай нохчий? Ша ю вай нохчий население. Просто разные гаплогруппаш ю вайн, разные гаплогруппаш. Начиная от 1500 лет и там по 5-7, 5-7-7 тысяч лет. Вай, как бы в отдельной среде существовать дина. Как къам санна, иштта и ситуация ю цига хьахьурчу. И цхьа бойуш верг вара цхьа, ша байа а байина, бойур ву бохуш верг. И санна верг ву цу юкъахь нет-нет гучуваьлла. Ну, цара, как правило, атта ца ло шайн ДНК хӀума. Царна шайн бух дика бо иза. Ва, бахьа-кх ас хӀинца, примерно хӀинца по твоим подсчётам. Яц, яц, оццул повальный яц, яц, вообще, наггахь яц. Ма дика ду, да. Цо Европехь цхьа керла закон юкъадолуш ду бохуш, хезий те шуна? Хезарг бакъ дуй те? Короче, министрашна, чуть ли президенташна наркотика дон тешаш датта еза бохуш дац. Налиш датта еза бохуш. ДӀаюьйцуш. Хеза-кх суна дуй. Политикаш юкъахь болу нах буй, цара на наркотики дон тешаш датта еза бохуш дац. Депутаташ, вплоть до президента. Хазам ца хезна суна, йичи нормально, дика хир ду-кх только. Ну, селехки, эцун мехшам резко охьадевлла кхузахь, ИбрахӀим, шу доцчохь хӀун ду ца хаьа суна. Неужели оццул чӀогӀа летеш хилла те цара, только всё, там разрешили олуш, цхьа ши евро охьабаьлла кхузахь ма. Кху долчохь тахана где-то 1,7 иштта ду. 1,7. Вот, иза хьал ду кхузахь. Неужели хӀинца оццул за один-два дня хуьлуш иштта ховцеллал? Муха дан те цо действовать цунна, оцу процедуру? Ну, биржа лелош мукъе мах, биржевый мах бац. Нефти мах охьабаьккхина боху цара, где-то до 60 чем-то баррель дохку боху. Линял. Привет, я говорю правду. Так. Ну, они его он строчит, это проблема, и на шеф, Рензи, да, нам это онлайн, я здесь вот. Да, мула, мы-то свободные, нахчи. В отличие от тех несвободных чеченоговорящих, ингушеговорящих и Дагестана. Эти симуляторы, смеси бульдога с носорогом. Все эти потомки Ермолова, даже не кавказцы. Хорошо, Ермолов, ой, хавич, да, нам интересно, нам боже, бабала. И дадис тут ца доьлхуш. Ух ты ж, да, лох, хавич, да, суртанца. Крикс, ух, представь, знаешь, Крикс, хала, коч, жёлтая карточка вернула. Крикс, ух, диспут коч. Сладкая парочка Твикс, да, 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 ждёт с нетерпением. Не наш уровень, а лишь мы ещё не доросли. Слишком низко ползаете, а. Короче, Гондурас в огне, дукха, хьалун дац. Йогуш ю Гондурас, йогуш ю. Ну да, ладно, не можешь контролировать, надо возглавить больше, нахуй бохкаш бу, видимо, создают. Контролировать бах. Возглавить да нах йоцуш, контролировать да нах йоцуш. Кхара хӀу дийр дара, болца тама. Интересно, эц Кригсо шец ЛДПР партийный билет дӀакхоьссина те цо, хӀинца латтош ду цо шийгахь? Латтош ду бахара. На чёрный день. Чёрный, да, тешан дӀа а йоккхуш. Бело леш ву им. Ӏадвитла ша волуш, Ӏадвитла. Хала кочара ваьккхинера. Оха Ӏийса дӀа а тоьхна, сладкая парочка йира цо, старшина, цхьа проблема яц. Вайна шуна шайчарна дийр дӀалуш шу Палестинехь болу бусалба нах буьйцуш Ӏаш ду шу, гӀазкхашна тӀе а хӀиттина. Шайна лулахь шайн бусалба вежарий, 1 миллион къона тӀера доьхна, кхоалгӀа дакъа дийна дӀадаьккхина, и геноцид ца хеташ, оцунах лаьцна ма ца хуьлу шу цхьа а вист бохуш, бехкаш доху шайчаьрга. Суна гина, суна нохчийн мотт бен дуьхьал ю, кху нохчийн тӀаьхьа цо йишина. Более подробно вийца волу вац. ИбрахӀим, хьуна а кхоьссина ссылка, вичкичу. Ца молодой пацан вуьйцу аш, цӀе дага ца йогӀу суна хӀинца. Молодой вац, где-то в районе 30, 35. Ну, по нашим времени молодой. Да, да, вайгахь действительно, да, есть было. Шуьгахь тем более. Всё, в любом случае. И йоккха суьйлий ма кайс, Дагестан. Цхьаъ вели, царна юкъа пӀелг санна дац, къонах, со бакъдерг деза. Токкхули дац. Цо хӀинца тӀаккха, короче, и Палестина из Израиля дӀатуху еза олу хьуна, если у вас, вот, такая логика, что независимо хила ца еза, метрополия елахь, короче, доминирующий пачхьалкхан кӀелахь хила еза бохуш, Нохчийчоь иштта, вай из тӀехь делахь, и Палестина из Израиля дӀатуху ма езий, короче, из тӀедало вала моьттуш вара со, ца далийра со иза. Ну, и гуча цхьа шо бен дац, он тоже вот, пхьамат, ладоьгӀуш иштта после него. Цхьа шо ду, юкъаваьлла иштта. Цхьа стрим хилар цуьнан пхьамат, он тоже на этом антиисламском риторике вышел. Ну, хӀинца вай санна, цхьа вовшахкхетта, цхьа комьюнити яц цуьнан, там, походу, один среди них я баьс. Уьш объединять еш цхьа хӀума ду-кх, ду-кх. Шабиль, имя Шабиля. Вот. Это нет, это, я, ну, это, более мягкий дослов, что неприязнь чеченской национальности их объединяет. И мой, из Шемелин я наглуш мой, неприязнь чеченской национальности, он дальше. Бойчур вед наон. Вай дай а дай итен зласк шорт дуй, ма дай итен шкелхуш, шкелхуш дуй. И бойчур вед наон, ласк мари он мой, ма дай итен. Это и есть самая главная пиковая неприязнь к чеченскому народу. Йо, а тӀаккха цунах Шамил, Шамил винарг, хӀара вай нохчий будулахаш бу. Иза хенашкахь хилларш буй. ГӀазкхаша шайн советский пропаганда юкъахь, как народно-освободительное движение бохуш, иштта история юкъахь яздина ву иза, но там окраска совсем не риторика, окраска, цели были религиозные, никакой там освободительной не было там.